Allah, pagi-pagi udah gerabak-gerobok di kampung gua. Saya, Bang. Lu nggak tahu di dalam udah ada acara? Oh, jadi di dalam lagi ada acara, Bang. Iya, Bang. Waduh. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, itu kayu dibikin papan. Maksudnya? Ini rombong datang dari mana kemana nih, Bang? Yang namanya lewat sini kudu sopan. Oh, jadi kalau mau lewat sini kudu sopan. Iya, Bang. Waduh, Bang, sebelumnya assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, orang tua ibarat keramat, jangan pernah disakitin hati. Ayah datang sama rombongan Kais Stephen apa? Lu ngomong apa? Kais Stephen Simon. Keren. Tolong diterima dengan senang hati. Waduh, perkara terima, ntar dulu main terima-terima aja lu, Bang. Bang, maka gue ini matang tengari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Maksudnya? Kalau abang datang kemarin, pengen tahu maksud dan hajatnya, Bang. Oh, jadi lu mau tahu hajatnya? Gue pengen tahu, Bang. Waduh. Pengen tahu ngapain? Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran perempuan yang di dalam, gak bakalan nih Mr. Stephen Kai Simon datang kemari. Lancar. Ngapain tuh, Mister? Gue pengen tahu. Iya. Kenapa perempuan tahu tanya, Mister? My name is istri. Itu bahasa Inggris. My name is Indah. My name is Indah. Iya. Good, good, good. Good, good, good. Buat gua. Iya, gua. Good, good, good. Itu. Iya, kau kau. Iya, Bang. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Mister Bule datang lantaran perawan, emang di Inggris gak ada yang cakep. Buset. No, no, no. Sip. Duduk, weh, weh, weh. Oh, jadi emang kagak ada yang cakep kata lu? Iya. Di Inggris lu tahu sendiri. Iya. Nenek-nenek 65 aja yang namanya pakai tongkat masih cakep. Oh. Iya. Tuh. Good. Burung nuri jangan Nyoni Jerman. Oh, Jerman. Burung nuri jangan ditangkap, nanti burung nuri bisa mati. Ya. Di kampung Jerman bukan gak ada yang cakep, cuma Neng Indah udah nyangkut di hati. Jerman mana? Jerman mana? Lalu mana hidup lu? Lu kait aja keder. Jerman jajaran saya mana? Barangan aja. Sekarang begini, Bang. Yang namanya Betawi banyak jawara, banyak ulamanya. Kalau perkara masuk nggak gampang, Bang. Bang, ikan ditusuk di pinggir embang, baik-baik kena urannya. Perkara masuk urusan gampang. Kalau di sini ada syaratnya, Bang. Oh, jadi ada persyaratannya. Ada syaratnya, Bang. Kalau ke Tanah Abang membeli limo, jangan lupa sambal kecapnya. Ya, Bang. Kalau emang golongan lu yang mau, sebutin apa akan persyaratannya. Lu pengen tahu syaratnya? Atuh iya. Bilangin, Bang, syaratnya, Bang. Bilangin bisa ke Inggris. Oh, Jerman temannya Thomas. Iya. Bang, kuda lumping dari Tangerang ngedepin mata jadi menantu, pasang kuping di dalam dunia ada bisa jago-jago satu persatu. Oh. Oh. Mister, ini baik. Spy. One by one. One by one. Ayo. Oh, jadi begitu. Iya. Waduh, bintang di langit awan-awan gue hitungin 1001. Iya. Berapa banyak punya jagoan nih si Mister yang hadapin satu persatu. Oh, lo jadi centengnya. Aduh, centeng security-nya Inggris, centeng security aslinya. Security. Sit dog, sit dog. Iya, sit dog. Apaan lu? Sama. Mana Bang jago lu? Jangan khawatir tuh. Mana jago lu? Nih, gue jagonya yang hitam nih. Buset, ini jagonya. Buset, lu dengerin nih, Bang. Gue dengerin. Pohon cemara batangan lurus ketiup angin bergoyang-goyang. Yang begini dibilang jawara. Buset, badan anak kurus, gua tiup juga meriang. Waduh, tuh jago lu. Penyakitan gua. Bang, lu dengerin baik-baik. Iya, gua dengerin. Ganteng, ganteng, gulintang, awan tinggi, bulan berkawan bintang. Lu kalau ngomong nyem nantang, ntar gua sentil jatuh celentang, gua masukin kurung batang, gua selipin dalam kutang. Buset. Panjang juga Bang gua. Mantu Good, good, good. Gua tuh katanya mah. Iya. Yaudah Bang, sekarang nggak usah banyak bacot. Ya. Pok ame-ame. Belarang kubu-kubu. Pok biar rame nih cek udah. Hey! Belum ini. Oh, Oh iya, gua mau masuk, gua mau TF mainnya. Jalera ditembak. Iya. Oh, no, lagi ngerogoh beno. Oh, berapa duit? Tahu orang menekuk kali ini. Gak usah jamnya. Ayo. Kawan. Oh, juragan gua. Dari Bos Wita. Bos Wita. Golongan gua. Golongan gua belum ini. Oh, Oh iya, gua mau masuk, gua mau TF mainnya. Jalera ditembak. Iya. Oh, no, lagi ngerogoh beno. Oh, berapa duit? Tahu orang menekuk kali ini. Gak usah jamnya. Ayo. Kawan. Entar lo. Mundur, Bang. Wow, tuh jago gua. Bang, Pratama dari Joglo, si Rojali dari Marunda. Yang pertama kurang jago, nih ada yang masih nomor 2. Oh, Lu tanya yang Inggris lah, ganteng. Hidup agak. One by one. Go. Undur-undur jalannya mundur nemu belati di tengah sawah. Lebih baik lu gua katakan mundur daripada pulang tanpa nyawa. Oh, gua suruh mundur. Iya, Bang. Tetap gua berkeras buat masuk, Bang. Oh, lu mau berkeras? Berkeras, Bang. Sekarang gak usah baik bacot, kasihan pengantin gua keringetan. Sama duit mah ingetnya. Iya. Bacok, biarin. Wah, kaget sih. Buset. Tuyul mas malam, jangan pagi-pagi. Kebangetan Ada kalau ini. tuyulnya. Tangkap warga lu. Waduh, gua kalah semua. Pinggir. Lontar dulu masih banyak nih, biar nanya lu lawan. Lu nih lawan ini. Berani gua. Oh, tau. Berani gua malam kecil. Woi, woi, tawa, tawa. Fight is fighting. Fight. Wow. Pusing. Beraninya mana kecil nih, bapak moyangnya lu lawan. Oh, bapak moyangnya. Iya, lu lawan bapak moyangnya. Siapa lu punya nama? Matonggar. Matongkar. Iya, lahir di Langgar. Iya. Apa lu? Susu. Mana lu? Apa lu? Mundur, Gar. Gar. Woi, bahasa Inggris dong. Oh. Enak. Oh, Depan iya. orang bule lu harus ngomong orang Inggris. Tahu. Tapi ada ginjingnya. Wah, Inggris mah paling tongkat. Lagu. Woi, woi, woi. Woi, woi, udah. Jangan ngomong Inggris. Apa ribet Gua iya. Doang, bego. Ayo, jangan tahu, kering. Kering, jangan dikabuin. Eh, Mister. Mau tahu Satuin. Ayo. Siap. Buat. Wah. Wah, juga. Oh. Oh. Ada juga yang tawir. Ya, pinggir dong. Jangan khawatir, jangan tawin. Bye-bye. Ring. Enak aja lu. Apaan lu? Tawin. Gua dari jauh dari Jerman. Kadang buk. Buat, was. Buat, buat, was. Was. Wes. Wes. Buat, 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 buat. Tuh, bues. Bues. Wah, iya. Bues, buat, bues, buat, buat. Awas. Ayo. Kuat sih orang. Dikit lagi udah ngap-ngapan, tenang aja lu lihat saya. Dikit lagi batu juga udah ngap-ngapan habis. Ntar nggak manjat ya. Dari 6 bulan. Ya. Gua nerusin. Jago nih. Jin. Gua grogi udah bule. Kata gua mau sering main di Prancis, Prancis sono kata gua Jerman. Emang? Ono yang mobil tanah mulu. Apaan tidak ada, bela. Gua nerusin ini gua. Terusin. Pengen tahu lu. Kering, ya kering, ya lagi kering. Oh, elok. Bang, tawin. Yo, oh, belum ada nyawer. Oh. Oh. Waduh. Wes, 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 wes. Awas. Oh. Imam tuh. Apa? Imam. Imam. Imam tuh. Iya. Kagak boleh yang ini nyengir kagak nyawer lagi. Hei, dia menyawer duitnya bukan di sini. Duit luar dia mah. Iya, ini di mana lo beda apaan? Ntar kita tukarin dulu. Percuma di Dia duit luar. Golden Flag. Luar Batam. Iya. Cara gua malu kali gua ngomong begitu. Kagak. Ini kagak hidup. Iya. Apa lu jelek amat retak semua. Ye, itu mah casingnya baru. Terusin lagi nih. Terusin. Back. Ini aja. Aduh, udah ngak aja. Terusin ini, Mister. Mister. Ngerti dia nggak ngerti. Sekarang gue nih. Wes, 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 Itu boleh nyawer. Oh, nyawer lagi tuh dia. Thank you, thank you. Ini berapa dari Mister? Berapa duit? 13.500. Aduh. Oh, ntar orang bule lu. 13.500. Iya. Lama ini orang bule. Bensin. Wes, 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 wes. Orang udah bengek masih mau dipukul aja. Terusin, terusin, terusin. Ini nggak percuma lu main ayam. Terusin gua begini tadi. Terusin begitu. Weng, terusin, Iya, alangin. ini lu begitu. Tuh begini. Iya tuh, terusin. Bayaran gedean lu. Terusin ini. Ya. Wes, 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 wes. Oh. Super itu gonggos banget. Hei, hei, hei. No smoking. I study rojok. No smoking. No smoking. Pom bensin. Tahu. Bulenya bule PA lagi. Kata gua main hidup, iya, iya. Itu juga kagak itu. Apa? Iya. Lanjut nih. Terusin. Terusin. Ya, agak. Kali mau bagi. What, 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 what. Ini tempat ini, tempat. Kalah mah kalah aja nih. Iya. Pakai ngomong. Kalah mah kalah aja. Kita taruh ya. Lawan no, tunjuk. Gua ini ngelawan. Iya, lawan no. Mana lawan gua? Woi. Oh, lu. Aing. Oh, iya. Orang Perancis, orang Jerman aing. My name is Bonen. Si Bonen. Oh ya. Bonen apa? Wah, my name is Bonen. Kalau malam babon sambil nanen. Yo, siapa namanya? Yu. Yu bukannya kepiting. Yu. Oh jadi lu jagonya? Wah ya. Bang jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Hmm. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang lawan kebo. Gua suruh gua kebo lu, gua dari kemarin gua nggak ada kebo. Harus Nggak salah. Kayu liran. Waduh, lu gua pakai kayu liran nih. Ayo terserah mau kayu Udah apa. nggak rodanya tiga. Terus? Lu kalau ngomong kudu punya pikiran. Usah tinggal gua bikin pada tiga. Wah. Gua suka kebo. Good. Yes. Udah ya aja lagi. Ya, Bang, Woi, di atas keromong ada palu ambil kampak di dalam sumur. gua ya. Ngomong depan gua jangan belagu, muka lu kayak sempak dijemur. Lah bengong banget ya. Tangan kiri pegang pita, tangan kanan pegangnya pikulan. Terus, nih ginar jangan banyak cerita. Bukti jangan pulang. Ayo lu, ayo lu. Ayo lu. Apa nanya juragan gua dulu? Lu ngating itu juragan lu. Gua tanya dulu. Coba tanya. Besar. Woi, orang ngerawat kucing aja lu ngomong begitu ribet, apalagi orang deket daun. Sanggup banget ya. Apa? Hah. Sanggup banget darah. Ya. Wah, katanya Sanggup, sanggup. Ngomongin nggak ngerti dia, Pak. Mas, mas, mas. Itu aku, itu aku. Eh, Nanti. Ayo bacok. Ini gua pikirin di kabur bagaimana? Iya. Iya. Ntar, ini baru yang hijau-hijau. Terus Habis ini yang merah-merah. cepean. Enggak, orang mer. Banyak aur. Begitu besok dia. Udah. Wah, wah. Ngomong ngawin aja. Enggak. Bagaimana, Bang? Good. Apa gua sama rombongan Mr. Kai Simon udah boleh masuk Simon? Welcome. Ya, kan selamat datang, welcome. Gua hari ini gua berapa punya ngantun orang bule. Besok jangan. Welcome. Boleh masuk rombongan, Bang. Oh, gua orang udah disuruh masuk ya. Menir, menir. Panggil dia, tangkap dia. Jangan dikasih ampun. Masuk kau. Masuk kau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, tungguin dulu. Lagi Bang. Hop, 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 hop. Tahan dulu, salim sungkem. Ya. Salim. Ayo. Terus. Angkat situ aja. Terus marah jalan terus, marah terus.